Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунысь куинез уйпал ёросъёс юоссэс уг утялто на, зоръёсын сэрен техника бусые пырыны уг быгаты. Ю-тысь но кисьмамын ӧвӧл. Вуыломы Эгра ёросысь «Родина» возёсэ. Глазов ёросысь шулась песянайёс паймытӥзы Нижний Новгородысь калыкез. «Хрустальный ключ» нимо Россия фестивальын «Пестросаез» коллектив гран-при утӥз. «Ёлочка» лагерьын удмурт усточи нылпиос понна «Шундыкар» смена усьтӥськиз. Азьвыл аръёсы сямен ик отын пӧртэм отрядъёс ужало. Ваньмыз 11 ӧръёс. Кам шур вамен выж сӥё-дано усьтӥськоз вуоно арын 20-тӥ куарусёнэ. Со сярысь огкылэ вуэмын туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз ортчем кенешонын. Александр Соловьёв пумиськылӥз инвестициосъя улосвыл компанилэн кенешезлэн кивалтӥсеныз Александр Забарскиен но ВТБ банклэн вице-президентэныз Юрий Молчановен. Кызьы пусъемын вал туннэ кенешонын, ужъёс чакламъя мыно, но кыӵе ӝеганъёс луыны кулэ ӧвӧл. Кайта куарусён толэзе сӥё-дано усьтыны чакламын. Выж вылтӥ ортчем понна дун паромлы дунъёс быдӟа ик луоз, оскытӥзы кивалтӥсьёс. Выжлэн огъя кузьдалаез 220 метр луоз. Со лэсьтӥське кун но нимаз ужбергатон огазе кариськыса. 30 процентэз уксё тыриське бюджетысь, 70-зэ лэсьтӥськись организация висъя. Вань ужъёслы 14 миллиард манет коньдон уже кутэмын луоз. Политика партиослэн Удмуртиысь улосвыл ёзъёссы быръёнъёсты чылкыт амалъёсын нуон сярысь тупанкыл гожтӥзы. Тодады вайтомы, кылем толэзь пумын Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв партиослэн ёзчиосыныз пумиськылыкуз сыӵе ужкагаз гожтыны чектӥз вал. Арня ӵоже партиос малпаськизы, чектонъёссэс веразы, кенешизы. Озьы «За честные выборы» нимо тупанкыл кылдӥз. Пумиськон эшъяськон мылкыдын ортчиз. Партиослэн ёзчиоссы быръёнъёслы дасяськонъёслэн мынэмзы сярысь малпанъёссэс веразы, котькыӵе югдуре ог-огдэ гажан мылкыдын ужаны огкылэ вуизы. Быръёнъёсты чылкыт амалъёсын нуон сярысь тупанкылэ киньыртэмъёссэс пуктӥзы партиослэн элькунысь азьветлӥсьёссы. Тау валамды но вазиськемды понна. Та ужкагаз котьку тодады мед вайытоз: валтӥсь интыын сылыны кулэ быръись, огшоры адями, солэн малпанъёсыз, чакланъёсыз, шуиз Александр Соловьёв. Элькунысь куинез уйпал ёросъёс та вакытлы юоссэс утялтыны ӧз на потэ. Зоръёсын сэрен техника бусые пырыны уг быгаты. Ю-тысь но быдэсак кисьмамын ӧвӧл на. Можга, Вавож но Кизнер ёросъёсын нош туннэлы 20 процентэзлэсь ятыр бусыоссы утялтэмын ни. Элькунъя гектарысьтыз шорлыдын 17 центнерен ю-тысь люкаське. Югдур воштӥськоз на, шуо Эгра ёросысь «Родина» возёсысь гуртоос. Ю-нянез октыны но дыр вань на. Гуртоос та дыре техника бордын ужало, котькуд вакытэ ужаны потыны дась мед луозы. Жалем сиён тырмыт дасямын, комбайнъёс бусые потыны черодзэс витё. Ньылез ик зерновой комбайнъёс дасесь. Всё, туннэ кут но пот ужа, но куазь тани ук сётэ куазь. Ми зерновой марым культураос но вуымтэ на, вазь на потэ милям, юмалэсь на, ӧвӧл на вуэмын. А так, если потоно ке, дак хоть туннэ ик пот, милям всё дасесь. Силос гуос тырмытэмын, одӥг но ӝыны арлы азьпала сиён люкаськиз туэ, шуо гуртоос. Силос дасяськом ми, силосмы туэ тырмымон луоз, но качествоез эскертымтэ на, олокыӵе вылды качествоез луоз. Силосмы, а зорен силос ватӥськом, зорен всё равно качество со мукет луэ, ум вуиське, урод луэ, бен. Ӟечлыкез вылӥын луиз ке, «Родина» возёс миым сямен ик ёросын йӧл кысконъя азьмынӥсьёс пӧлы пырыны малпа, но валтӥсь могӟет нош ик кот куазь. Кот бусые пырем уг лу. Даже туж чебер потэмын вал зерносмесь, ми созэ тоже араны ӧй ни быгатэ. Понӥськом вал сенаже, кӧня ке зэ аразы, куазь зоремен бусыос, наверно, кӧняез ке кылёзы но, может, можно шуыны. Ю-няньзэс утялтыны «Родина» возёсын ӧз ик поталэ на. Дыр вань на, 1200 гектар вылысь юосты ньыль комбайнэн ӝоген октыны быгатомы, шуо гуртоос. Юргис Алексеев, Александр Бикузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэри ёросысь возёсъёс юосты аран-кутсан борды пӧсьтолэзьлэн пумаз басьтӥськизы. Соосты 16 сюрс пала гектар вылысь октоно-калтоно луоз. Музъем ужасьёслэн мукет сюлмаськонъёссы но вань на. Кылсярысь, котькуд шундыё нуналэ пудо сиён дасян азьланьтӥське. Мынэ на ещё сиён дасян пудо-животлы, ну и всё равно дасяськоно ни толъёны но, мукет ужъёсын ужало, фермаосын ужало, соин ик малпаськом, кӧня вань техникамы, со дась вал. И али дасяно музъемез но, опять мукет арлы кизьыны озимойёсты тоже со ужын ужало. Удмуртиын сюлэсь уно водительёс вылэ руль сьӧры кудӟем йырын пуксемзы понна уголовной уж ӝутэмын луыны быгатоз. Тодады вайтомы, нырысетӥез уголовной уж ӝутэмын вал кылем толэзь пумын. Кыл кутон улэ кыскемын луоз Кияса ёросын улӥсь воргорон. Сое юэм йырын ньыль пол ӝегатъязы. Руль сьӧры кудӟем йырын пуксем понна кыл кутонэз чурытатон сярысь кат улонэ пыӵаны кутскиз 1-тӥ пӧсьтолэзьысен. Соя юэмен кыкетӥзэ ӝегатэм водитель вылэ уголовной уж ӝутӥське. Курыт юонъёсын эшъяськись водительёсты кык арлы пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Со сяна, янгыше уськытэм адями куинь арлы правотэк кылёз. Удмуртиын ар ӵоже ужтэк кылемъёслэн лыдзы 13 процентлы будӥз. Со сярысь ивортэ калыкез уже интыянъя валтӥсь управление. Туннэ 8300-лэсь уно улосчиосмы ужлы кулэясько. Соослэн лыдзы тужгес но йылӥз кылем толэзе. Соин артэ вераны кулэ, калыкез уже интыянъя службаын сюрсъёсын вакансиос пусъемын. Отысь бадӟым люкетэз Ижкарысь предприятиосын но организациосын. Уж сётӥсьёс тужгес но кулэясько рабочийёслы. Ваньмыз ӧвӧлыз вакансиос пӧлысь 70 процентэзлэсь ятырез ӵапак рабочий шуиськись ӧнеръёс луо. Нырысь ик со лэсьтӥськон удысысь ӧнерчиос. Озьы ик кулэ кондитеръёс, нянь пыжисьёс, станочникъёс. Та нуналъёсы 70 ар тырме Япониен ожмаськон кутскемлы. 8-тӥ гудырикошконэ Совето Союз Японилы война ялӥз. Та кунлэн посолэзлы со пумысен нимысьтыз ужкагаз сётэмын вал. Нош ӵуказеяз совето армия наступление потӥз. Ожмаськонъёслэн валтӥсь люкетсы 12 нунал кыстӥськиз. Миллионъем Квантунской армия пазьгемын вал. Та ожгар операцие трос улосчиосмы но пыриськизы. Липин Николай Иванович, со дышетӥсь вал ожъёс бере, со СМЕРШ сотрудникез вал, но со танковой десантын потаса, соос быгато группаез пленэ кутыны, япон группаез, а со быгатэ одӥг офицерез быдтыны, соин ик солы сётэмын вал Горд Знамя орден. Азьлогес Тегеран конференция дыръя одӥг гинэ удмурт шедьтэмын, кудӥз охранаын вал, куке Сталин, Рузвельт но Черчилль Тегеран конференциын пумиськылӥзы. Воткинской элькунысь иворъёсты вӧлмытонъя ёзъёслэн 17-тӥез элькун фестивальзы туннэ ужзэ азьланьтӥз. Фестиваль усьтӥськиз толон, со куинь нунал кыстӥськоз. Со улсын мастер-классъёс, газет дизайнъя семинаръёс, кенешонъёс ортчыло. Фестивале пырисько вань ёросъёсысь но каръёсысь, озьы ик элькун изданиосысь 200 пала журналистъёс. Удысъя мастер-классъёс но кенешонъёс сяна элькун кивалтӥсьёсын пумиськонъёс чакламын. Соос синмысь синме учкыса вераськон-кенешонлы мед пӧрмоз. Сыӵе ужпум пукто фестивалез радъясьёс ужрад азе. Фестивалез йылпумъяса, азинлыко тыршись журналистъёс данъетъёсын пусъемын луозы. Глаз ёросысь Шулась песянайёс паймытӥзы Нижний Новгородысь калыкез. «Хрустальный ключ» Россия фестивальын «Пестросаез» коллектив гран-при утӥз. Устолыко песянайёсын тодматскиз Лена Слесарева. Таос ведь 20 час лыктоно вал. Ӧм вералэ, что ми дасяськиськом шуса быдэс деревня. Но таос сыӵе шумпотӥзы отысен. Зелись бачко, шапыр синвуос сӥбияло, сыӵе ӟеч пумитазы шуса. «Золотарин» коллективзэс быдэс гуртэн пумитазы. Вормон сярысь малпан нырысетӥ интыын ӧй вал. Гуртоос понна «Пестросаезысь» песянайёс сотэк но кизилиос. Шуласа кырӟаны быгатӥсь коллектив доры куное табере журналистъёс но ӵем гинэ вуо. Берлозэ «Пестросаез» коллектив Нижний Новгород карын «Хрустальный ключ» огъя Россия вожвылъяськонын вормиз. Нош талэсь азьло «Бабушкина дача» улосвыл фестивальын устоосыз луизы. 33 коллектив вал. Тӥни соос пӧлысь милемыз самой зӧк дунъет сётӥзы. А «Бабушки Удмуртиын» вал 20. Но кызьы но эшшо ӧз на йырвизьмамы пыры. Москвае кадь мыноно шуиськом на, может, отысен лыктоз ни сыӵе марын. Аслыд ачид оскон. Шула Лидия Абашева та ужлы нимысьтыз кыӵе ке вылӥ дышетсконъён тодон-валан басьтэм мурт кадь. Ма, стажез но бадӟым ни, пичи дырысеныз. Ньыль вынъёсыныз ӵош ӵемысь скал возьмазы, отын ик дышиз. Кин тодӥз, та аспӧртэм быгатонлык мурт карын коллективез адӟымон кароз шуыса. Вичак жюриос йырзэс ӝутӥзы, соос вроде бы маке ас понназы туртско вал, как шула, милям отын живой вал ук, живой, а калыкъёслэн ӧй вал живой. Вот как шуланы кутским, так всё сразу вроде бы и мужчина ӧвӧл, ну, милям пӧлам мужикъёс ӧвӧл, а шулало, и всё. «Пестросаез» коллективлы ог 25 ар ни. Шуласа кырӟам сяна, песянайёс быдэсто крезьёсты, мукет вашкала гуръёсты. Уг палэнто туала авторъёслэн гожъямъёссэ но. Сюлэме гинэ мед лякиськоз. Вормонъёссы песянайёсты азьлане валто. Табере тани Москвае дасясько. Сюрес вылэ коньдон шедьтӥзы ке, малпанзы одно быдэсмоз. Нош пӧрмиз ке, кин тодэ, оло, эшшо одӥг вормон шыкысазы ватсаськоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Шундыкар 2015» ӧсъёссэ усьтӥз 23-тӥзэ. Отын туэ 120 нылъёс но пиос 11 удысъёсъя тодон-валан басьто. Суредаськон, эстрада, литература но мукет огдышем отрядъёс вӧзын выльёсыз но туэ ватсаськизы. Пиналъёс эктонъя но крезьгур инструментъёсъя тодон-валан басьтозы. Шундыкаре сюрыны туэ азьвыл сямен ик капчи ӧй вал. Бадӟым конкурс пыр ортчоно луиз. Кылсярысь, литература отрядэ ог 50 ужъёс пӧлысь сюризы 11-ез гинэ. Пӧлазы Алнаш ёросысь Пелагея Куликовская. Туж возьмай, мон мае ик лэзи ни, и сомында толэзь мон сое возьмай, возьмай, басьтозы-а, уз-а. Сыӵе вообще и туж шумпотӥ басьтӥзы шуыса. Татын туж кельше, нырысь нуналысеныз ик ваньмыз сыӵе ӵош сразу эшъяськизы, туж, туж шулдыр татын, туж кельше. Ӵуказе Киров улосын удмуртъёслэн Выль ӝук улос праздниксы ортчоз. Отчы бускель шаерысь тросаз ёросъёсын улӥсь удмуртъёс пыриськозы. Кисьмам емышъёслы но выль ӝукез веръянлы сӥзем шулдыръяськонэ элькунысьтымы делегация но пыриськоз. Праздниклэн программаяз дэмен сиён-юон, адӟытон-вузкаронъёс, этнодискотека. Удмуртиын вань сыӵе праздник выль нимаське, ми сое Выль ӝук карим. Юалляським пересь калыкъёслэсь, соос милям шуылӥзы, что со нуналэ именно ӝук пӧзьтылӥзы, и со ӝукез тырскылӥзы ни пӧзьтыны выль басьтэм юлэсь изыса. Соин ик ми чаклам ни, соос нимаськытӥм Выль ӝук шуыса. Таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр но пайдаё мед ортчозы. Учке милемыз вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ, умой шутэтске.